Alô, kâo bni bi bang mĭt wa, ênuk ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi anei kơ mei mdah hăng tơlơi ruă ruê mei rê ba psat. Tơlơi anih Ama Yung. Ñu mâo pơdei kơ wê bruă lăn ala anei, anei mrô psat ñu anei ayŏng adei ah. Anăn anei. Anei mrô psat ñu anei. Anei rup ñu anei. Anei rup ñu anei. Anei lĕ lơ 23 dih. Ruă ruê. Ih ƀuh ayŏng adei. Ê, dê, mâo lu mơ̆ng čar ƀing čar arăng Trung Quốc, lu pơ anih anei mĭt wa. Trung Quốc yơh. Anei, psat ñu. Anei psat, anei psat tŭm anih pơ čar Thái anei mĭt wa. Klei anei. Hơi, wê ñu. Ê, jal anei kuai pơkơ đah. Pơjưh tŭm anăn kuai lu lĕ. Anei kâo tơña ih hlâo, ih jưh jĕ kâo tơña hlâo. Arăng tơjuă ngă sat, hriê kơ klei čiăng kơ krŭ lăn ala drei, mâo lăn ala drei. Tŭ ƀĕ anei. Hiưm, lu ƀĕ. Lu ƀĕ. Hiưm pă tui ih ƀuh klei knap tap ană ƀuôn sang, mâo tơña Đêga đuĕ čar arăng lĕ, hiưm pă tui ih ƀuh lu đa lĕ djiê hĕ pơ čar Thái, đa djiê Campuchia, đa djiê pơ Mi, hiưm pă tơlơi ih ƀuh. Ih ruă ruê lăng, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Snei wa ñu, dŏ anăn, tui si kâo ƀuh. Klei djiê anei lĕ, si adei Ôrwan anei, Ama Yung anei. Ñu dơ̆ng mơ̆ng ala čar tap gưi čiăng dih. Snăn jing drei thâo ih kâo, thậm chí ih pô arăng krư̆ 13, 14 thŭn mơh. Snăn klei djiê anei djŏ djiê ai mang ôh. Djiê ñu mơi, ñu čĭk, ñu čăm, ñu biêng, lu blư̆. Snăn yang anei mâo dưi čih ôh jing. Đuĕ. Leh kơ đuĕ truh ti anei anăn thŭn 2018. Snăn ƀiădah truh kơ thŭn msĕ si thŭn dih 21. 22 snăn ñu ka mâo thŭn mơh. Jih jang klei anăn ñu djiê anăn jing djiê kơ klei cộng sản ngă jing. Bi ñu đuĕ anăn lĕ jing amâo lŏ dưi čih ñu đuĕ. Ñu đuĕ lĕ ñu čiăng tơdah si klei dưi, klei jing anăn ñu čiăng mtlaih djuê ana. Čiăng mtlaih ƀuôn sang. Ñu djiê jing ñu djiê amâo djŏ djiê ai mang ôh. Ñu djiê kyua kơ ƀuôn sang, kyua kơ yang ƀuôn. Snăn jih jang ti ih kâo drei ênguôt snăk. Anăn jing ti ala čar, ñu pia Thái Lan. Dah ti ala čar Mi ăt msĕ mơh. Drei ƀuh lu mnuih djiê. Msĕ si mrâo anei anăn Miên Dhă. Miên Dhă, ƀuôn Dhă Prŏng lĕ ñu đuĕ ƀơ̆t dliê thŭn dŏ 1975. Snăn arăng mâo mă ñu, ñu wĭt kơ ƀuôn, leh wĭt kơ ƀuôn, ñu amâo lŏ dưi dôk, ñu lŏ đuĕ tal dua dơ̆ng, snăn ñu mâo nao čar Mi. Ñu mâo nao čar Mi, truh ti čar Mi dih snăn lu mnuih. Tŭk mtŭl mrâo truh đa phung, msĕ si knuă Yuăn, anăn Yuăn amâo thâo ôh. Snăn jih jang klei anăn ñu amâo tuôm mâo klei ruă, ƀiădah ñu ruă ti boh, ñu mâo dua čô. Ƀuôn Čuôr Knia, Yuê Hdơ̆k, David Mdei ruă ti boh. Ñu ti Mi ăt ruă ti boh djiê, snăn ñu đuĕ lĕ. Jing diih kâo drei ƀuh, ñu mâo ý nghĩa Yuăn lač, Yuăn pia. Djŏ đuĕ, đuĕ, ñu pia ñu nao duah prăk mah ôh. Đuĕ djŏ ñu čiăng klei mdrŏng mâo mâo ôh. Ñu đuĕ kyua kơ arăng tiŏ mdjiê ñu, ñu đuĕ kyua kơ lăn čar, ñu đuĕ kyua kơ drei. Snăn ñu mâo klei ñu pia hlăm ñu kkuh ang. Ñu mâo klei msĕ si drei ƀuh anăn drei ui iêng snăk kơ ñu. Wa ñu, msĕ snăn. Snăn kâo ƀuh anăn kâo ênguôt snăk kơ adei anei. Yua ya ngă, ñu đuĕ msĕ klei knuê, ñu đuĕ kơ klei čiăng kơ djuê ana drei tlaih mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă. Čiăng tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn arăng. Diih kâo msĕ wăt kâo hruê anei wăt ih msĕ mơh. Snăn djŏ hjăn adei anei ôh kâo mđung YouTube, kâo hưn mdah. Jing lu mnuih. Ti ala čar Việt Nam, phung kahan yang ƀuôn FULRO kâo, đơ kâo hdơr đưm mơ̆ng kâo hưn jih yơh. Kâo ya ngă kâo ñăk klei anăn msĕ si Miêt, Y Mŏk, Y Ban. Leh anăn msĕ si K'Nai dŏ yang Y Lhŭ. Msĕ snăn, Y Lhŭ Ñuôl. Ai mtam arăng mnah djiê kra ƀuôn kâo răk jih anăn. Dŭm pluh čô diñu. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn jing. Ñu djiê amâo djŏ djiê hơăi mang ôh, ñu đổ máu jing kyua kơ drei. Snăn drei ƀâo nanao bi hdơr nanao ya drei čiăng. Tơdah ih kâo drei mâo klei dưi, drei amâo lui ñu tinei ôh, msĕ klei knuê. Ti anôk Amĭ dơ̆ng lă ama dơ̆ng sôk ñu. Drei mâo klei dưi drei ba wĭt ñu ti Việt Nam. Mâo lui ti anei ôh. Yua ñu djiê, mâo djŏ djiê, ñu pia ñu tlĕ huă dô dô ôh, ñu djiê kyua djuê ana, ñu čiăng kơ tlaih drei jing lŭn. Mơ̆ng knŭk kna klin tŭ juă msĕ snăn. Snăn wa ñu. Ok. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei mĭt Ama Yung anei, kơ tlei ñu pơdei ƀơi lăn anei, anei rup ñu. Mei rê hrei lơ 23 anei lĕ kiăng pơhdơr, kiăng tlei đăo. Leh dơ̆ng pih păng prăk mei dôk, wăt mei dôk kơ tlei knap. Ƀu mâo wơr bĭt ôh kơ mĭt wa ayŏng adei ta, dôk kơ tlei dleh dlan, tlei djai brŭ. Hăng tlei rngôt hnĭng, săm pih păng mă bruă anăn ta rơkâo pih păng Aê Diê kiăng juh lŭm ñu, sang anôk ñu, plei pla dih. Anăm wơr ôh kơ mĭt Ama Yung anei, ƀu djŏ yua kơ dôk kdăp čar arăng yua kơ tlei dăp, ƀiădah pơdjai mnuih ôh. Ñu anei lĕ kiăng mâo tlei rngai. Mrô sa kơ ană plei pla. Mrô dua kiăng rngai kơ tlei đăo. Yua anăn, kơ hiăp yơh. Ih djă. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh leh kơ tlei anei mei kiăng ruă ruê anei jing tơpul rê anăn lĕ jing tơpul gum gôp. Hăng tlei phung djru, tlei čuă ngui, ƀing ayŏng adei plei pla dôk anih jưh Thái Lan. Yua anăn tơpul anei lĕ gum gôp hiưm pă, pih păng tơpul gum gôp pih păng ƀing anih čar Thái anei ƀu thâo kah pô dih kah pô anei ôh yơh. Yua anăn tlei mei ngă anăn lĕ jing kơ mơak. Kơ tơpul rĭm čô dôk Thái Lan anei, yua dôk mei dôk čar Thái Lan anei lĕ, mei dôk yua kơ kiăng trŏng sa. Mei dôk yua kơ tlei truh ang. Ƀiădah mei dôk kiăng truh ang khua ôm plau plau plau. Mei dôk yua tŭ juă. Tui hăng mĭt Ama Yung anei ƀuh leh, Ama Yung anei lĕ, hăng tlei yua knap tap ƀu dôk. Ƀu djŏ dôk yua anăn. Dôk plei pla dih kăn mâo tlei rngai lei, tlei đăo. Leh lăn ala ngă, kăn mâo lei ayŏng adei mă. Anăn mei rngôt mă. Yua anăn ƀu djŏ ñu hơčâo ñu anei, mơ̆ng anei pơ anăp tương lai, mơ̆ng Yuăn pơ Mi hăp, tương lai anei. Dah pơ Mi dih, ƀudah Campuchia, ƀudah Việt Nam. Ƀu djŏ mei dôk pơ Thái dih ôh, mei mâo tlei djai ayŏng adei hŏ. Pih păng prăk dah mâo tlei djai kơsel. Săm lĕ đa djiê, dơi đa djiê hlâo. Ta srăng găn kơsel klei anei. Săm pih păng prăk ta djiê hiưm pă lĕ. Tui hăng mĭt Ama Yung anei, yua tŭ juă yơh. Ñu thâo ñu mâo tlei ruă arăng čăm mâo Việt Nam dih lu. Tơdah ñu dôk Việt Nam dih ăt djiê mơh. Yua anăn ñu pơhăn drei jăn ñu rê pơ anei kiăng kơ ană plei pla ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ tlei anei, brei hdơr. Ta pơsăn drei yua kơ ană plei pla. Ta pơsăn tlei hdĭp ta yua kơ ană plei pla. Ta pơkrơ̆ng kơ pih păng kơ ană ƀuôn sang kiăng mâo tlei rngai klei đăo. Yua anăn ayŏng adei. Yua anăn kơ tŭm klŭm mnuih ƀơi lăn anei. Đa lĕ ƀuh kâo anei huĭ kơ djiê lah. Đa anăn kâo huĭ kơ rin lah, kâo huĭ knap, ƀu djŏ rin knap. Pih păng ta mâo sel đuč. Pơ tlei djiê. Ta pih păng mâo pô hlei ôh hdĭp nanao, yua ƀơi lăn anei. Mâo tlei djiê kah mâo tlei hdĭp. Tơdah ta mâo ôh tlei djiê, ƀu mâo tlei hdĭp. Ƀu mâo ôh klei knap, si mă ih thâo krăn kơ lăn čar sang anôk ih pô lĕ. Yua anăn tlei yuôm bhăn kơ ƀuh ayŏng adei ta djai pơ Thái. Lu mia năm čô djai pơ Thái anăn lĕ, wăt pơ anih Việt Mi dih, pơ Mi dih kơ kai mơh, pơ Campuchia mâo djiê mơh. Leh dơ̆ng pơ Thái anei djiê lu mâo rơma čô. Kăm ơi Rơ gơ̆, leh dơ̆ng Ama Yung anei. Leh ơi Kô, leh dơ̆ng ơi Đơn. Tlei djiê yua kơ lăn ala, mĭt wa. Kiăng rngai kơ tlei lăn ala anei kơ đuĕ. Anăn anei tlei djiê kơ Thái. Săm ta lĕ ta pơmĭn kah lăn ala anei kơ tăng hdĭp. Mô̆ ană, ană čô, mô̆ yâo kơ. Sĭt anei kơ mâo tlei rngai. Tlei huĭ hyưt ƀu mâo tlei rngai ôh. Yua anăn anei đuĕ. Săm mei čuh lŏm bi beh păng mĭt wa ƀing knŏng djuai. Ană bnei dôk hdĭp ƀing ih anăm wơr ôh kơ tlei anei. Arăng mâo pơkiă pơdjiê sang anôk ih. Brei ih dôk hdơr kjăp mrô sa knang Aê Diê. Iâu lĕ Aê Diê. Mrô dua thâo krăn kơ lăn čar ta pô anăm wơr bĭt ôh. Mei rê pơ anei lĕ jing mei ƀu djŏ, gơ̆ mei jing pơala Yuăn pia đại diện brei kơ ană tring plei pla ta. Wăt jing črê đe Bahnar mei rê čar Thái lĕ mei kiăng rngai lăn ala dih yơh. Mrô sa lăn ala, mrô dua kiăng klei đăo. Anăn mei kiăng. Tơdah lĕ sa ta đăo đuč, mei ƀu kiăng ôh kơ lăn ala, mei mâo rê pơ anei ôh mĭt wa. Lu mnuih ƀuôn sang ta lĕ ƀuh. Kâo đăo đuč kâo ƀu thâo lăn čar, tlei anăn hiăp kơ cộng sản mĭt wa. Bi bang bruă, tơdah ih kiăng klei đăo tơ mơh. Săm klei đăo ih lăn ih ƀu mâo či ƀai dŏng sang jơnum. Kăm pŭ dua tlâo čô kăn brei. Ƀuh yơh, ƀuh pă ih khăm mâo. Yua anăn ăt tring. Anăn tơlơi anei tơpul krĭng ta lĕ bi bang, ƀu djŏ kâo lĕ tơpul ha čô kâo ôh. Tơpul bi bang ayŏng adei mơi plei pla ta dôk čar Thái. Lăn anei, mơi gum gôp sa pran sa jua. Kiăng bi kjăp, kiăng bi hdơr, kơ ană tring čar kmar ta dôk knăm tap. Leh dơ̆ng ƀu djŏ mơi dôk Thái anei ôh, mơi dưi ngă msĕ anei. Wăt mơi nao pơ Mi dih. Wăt mơi nao pơ Campuchia, wăt mơi klĭ Việt Nam. Mơi msĕ anei mơh. Yua kơ lĕ mơi lĕ msĕ mơh anei. Yua dah kơ mơi, bi bang knŏng djuai ta lĕ, jring jrê đe Bahnar jing sa lĕ. Ta ƀu mâo, anei sua lăn arăng ôh. Tui mĭt mơi Yung lĕ djai đuč đač ƀuh yơh. Djai yua kơ arăng tŭ juă đuč. Ƀu mâo soh hŏng klei bhiăn ană Jrai bê ôh. Yuăn soh hŏng ană Jrai bê ta. Anei sĭ ƀơ̆ng kyâo ptâo ta anei, nao prai knŏng djuai ta anei, sĭ mô̆ ană ta, nao čăm biêng, ơi yă amĭ ama, ană čô čĕ ta. Yua anăn ayŏng adei. Anăn mông anei kâo bơni kơ bi bang ayŏng adei ƀuôn sang, brei tơ ih dlăng kơ klei Dega News anei lĕ. Brei tơ ih ƀuh klă kơ mơi mdơ̆ng, mơi mdah, tơpul đuĕ mnuih. Ƀơi lŏn ala anei brei thâo klă mơi jing djăp tơpul mnuih. Jrai, Đê, K'ho, Stiêng, Bahnar, Mnông, tŭm boh tơpul, mơi ngă gum gôp anei lĕ kiăng bi hdơr, ayŏng adei. Bơni bi bang tơ ih. Hai wa ñu hai. Pih lĕ yơh, tŭm mnĭt. Ka kŭm djiê lah. 10 mnĭt. Yua anăn ayŏng adei ah, anăn kâo pơčrang brei tơ ih ƀuh tlei anei, tlei psat ayŏng adei hŏ. Bơni bi bang ayŏng adei khăp iêng.